Mire, vamos a grabar esto. Vea, no sé. No, eso no es el río Bogotá. No. Miren, ay, miren, allá vemos miren hasta dónde va el tren. Miren todos los vagones. Va volteando, va volteando. Uy, vean esto. Perdimos mucho tiempo estando en el tren. Miren, hace una vuelta. Sí, ahí se ve cómo estamos dando la vuelta. Está dando la curva el tren, vean. Miren, y ve la cola. ¿Y la cola del tren? Ah, sí, también se ve la cola. Yo también quiero ver, yo también quiero ver. Aquí, allá, ya no se alcanza a ver. Sí.